Iawn Rich, surprise signing arall i ni, dw? Ia, Zack, dwi dod fewn. Nes i siarad efo Callum o Chester lle a gofyn amdani availability o. A wedyn nes i'n cwrdd rhywbeth am spel a wedyn nath ddod yn ôl ata fi. So na, mae'n addition arall i'r squad. Mae rhywbeth da ni isio improfio, di cael goals yn y tîm a dwi'n teimlo efo'r personnel da ni ddod fewn, da ni'n mynd yn y cyfeiriad iawn. 6 gol mewn 9 gem i Flint diwedd season. Sa ni'n setlo am hynna gyn o'r fysan. Yndi, mae record da, ac nath o'n chwarae yn ebyn ail gem, which yn beth da, dwi'n meddwl. Ond ia, 6 mewn 9, mae'n record da iawn, a os gwn i rhywbeth debyg i yna fama, fydden ni'n neud y dda iawn. Mae o'n thîm o Sam Bwyar Senis di gael tymor yma. Mae o'n 6'4". Gen ti Adam 6'5", Ryan Austin 6'5.5". Mae Zack yn 6'4", mae Louis yn 6 foot. Mae o'n rhywbeth da ni wedi bod yn chwilio amdano dim bach o height yn y ddau bocs. Yndi, wel, fanna lle ydych chi'n ennill eich games neu colli eich games yn y ddau bocs, so rhywbeth dwi wedi bod yn edrych ar management team ydi trio improfio yn y ddau bocs lle a wedyn mae height efo set pieces efo lle'n gallu bod yn massive advantage. Dros y blynyddoedd, da ni wedi teimlo bod ni dim bach yn fach, so mae o'n rhywbeth rhan o'r profile da ni'n trio ddod i fewn i'r clwb, a wedyn, na, dwi'n meddwl bod ni wedi neud da so far. Isio neud yn glir i'r cefnogwyr mewn ffordd, de, os dwi'n rong yma, Rich, ond i'r ffaith bod ni'n cael hogia mawr, dwi'n meddwl bod ni'n mynd one way na lumpio hi fyny. Mae'r hogia yma'n sydyn, di. O, yndi, mae'n gwneud lot mwy gêm na just rhedeg in behind, oedd Zack yn mentiono. Dwi'n meddwl bod nhw'n gallu dal bel fyny, maen nhw'n presence. So na, di hynna mae'n... Dwi'n misio cael yn identify efo just fo un steil o chwarae. Da chi'n gorfod adaptio i'r bwyd i'r opposition a fe gyda ni steil ni'n hynna'n lle, ond ie na, dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn hir o gwbl. Ac o'n i orffan rwan efo, mae rai fi ofyn hyn i chdi, ti di gael un o'r retro kits na? Dwi wedi ordro ni VR map, do. Mae nhw'n neis, yndi? Yndi. Ond i gobeithio swn i'n cael un gen y clwb, ond na, dwi wedi prynu. Ganda dwi wedi gael un, yw'n sold yna chdi? So, na, dwi wedi prynu ni VR map, so... Dwi'n falch yn glywed. So, cwestiwn dwytha, mae'n siŵr, so unrhyw mwy yn dod i fewn, ti'n bod beth, so season dechrau wan, ti'n hapus o beth gen ti? Yndw, dwi'n hapus o sgynna fi. Da ni wedi gorffan, so ni beth ydy na. Be dwi wedi trio wneud ydy cael busnes di wneud y fian. Da ni'n dechrau nôl nos Fowrth 27th, so rai di ar oedd i trio cael established squad, fatha nhw'n i ddeud erbyn y dyddiad yna, cael bawb at ei gilydd yn fian. A wedyn, na, fyddwn ni dal i chwilio, ac os di'r person iawn ac yn ffitio ni rhywbeth arall da ni eisiau dod i fewn, nhw'n i definitely wneud y busnes. Gret, diolch i chdi. Diolch Bob.